That your mama general. All correct, ma. I no dey happy o. Una no come patronize me today. Ah ah, mama, I don't understand why you dey talk like this now. You no tell us say you don cook finish now. I don cook finish tey tey. Oh, na post na we dey chop now. Madam, no, where this boy, this apprentice? Come here, you no dey know your work. Eh? Like that, oh, eh? Follow this madam. Follow am go make you. Oya, come, come, make I give you, make I give you. Mama Chi, you get oha soup? E dey. Okporoko dey. E dey. Make sure say you bring am come. Do the same thing for me. No worry. This woman food dey sweet, eh? I like am. Like I said, yes, seriously, I love you. Like I said, I won't leave you for nobody, and I mean it. Like, seriously? Wetin you dey even talk sef? Make motor even jam me sef, make you know say I love you. Motor jam me, how I wan do? That is the point. That's what I'm proving. I love you. I love you, and I mean it. So what I'm trying to say is that sometimes you just dey cook me. You only you waka come. Officer, you don hear wetin that boy dey talk? Wetin he talk? Wetin happen? Eh? Say wetin? He say one king sef fit wan die for that. King sef for this era? Hey, hey, where you? Come here. Ah, which one is ours? Eh? Come here, you are. It's us, not people. Come here. I see, I see, don't worry. Officer, good afternoon. What is good about this afternoon? Wetin una know say e good about this afternoon now? Eh? Una no dey shame sef? Early morning like this, una dey waka waka, dey romance una sef. People dey look una. Una no dey shame? Where una dey come from? Officer, officer, we dey go somewhere. So go and commit iniquity, eh? No worry. Eh? Una dey go somewhere to go commit immorality. I even hear say you dey tell the girl say you can kill, you go kill many people, you go even kill yourself because of the girl. That means if you can kill yourself, you fit kill. Just see us now, dey kill yourself. Sir, na my lover now. What? Oh, na your lover. My brother, I'm afraid you have to follow us to the station for further investigation. Sir, I don't understand. Officer, you dey look, dey arrest these people, my friend. My friend, wait, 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 officer. For what now? For what? We are arresting you in advance for future mass murder. Officer, do your job. Wait, wait. Why come be say na the woman wey dey na you come go dey rush? But no be you say make I arrest them? Arrest, they come be say arrest the woman. You no fit arrest the man wey dey. Go collect the man, the woman, then I can justify her. Brother, brother, come. You sef, come here, come here. Officer, leave my wife o. Bros, move dey go, move dey go. Officer, officer, na rape be that o. Officer, na rape be that o. Officer, na rape be that o. Carry woman, say me I carry man.